Skang thero chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai tongnai joto mma mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Tini yo nrao ni bandra wo keha kautma tuimo khe bodei se, mya lai thanngnai 4th February 2024 saltheh wo keha kautma thungnai Birhola Reang ni rubber blung taingphai yagmo ni kautma se. Bodei khe kautma kasa ye phai ha. Bono ruhsa ye Birhola Reang bini mkhu bai kautma sahoihmo no phai di chung khna ye nailai na. Abo khe bodei rubber baroi bsing yo poing hahmo no bukhlai thing yo poing sisa dugu mai yag ha se Sobaram Reang mpha Nilachondro Reang bai brao phasangnoi phai ye bini rubber mphang taingphai khuiphai ha. Gbangma rubber mphang taing yag ha, akhe abo se thaoh ya, bono tui ye kauma salai ni thanng thing yo yak wo da akhe tre manoi rao tui ye se bung no taing ni hing ye skri skroih khe phi ha. Are ong mi Gonda Toisa PS wo FIR ma khe ha hing ye sakhouh khnari ha. Phai di chung bini mkhu dei yo kautma sakhouhmo rao no khna ye nailaigra na. Bodei kautma kaham bai akhe hamya bai akhe tre nangmo kautma rao no siphlai tong yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Bodei khe miya phai ye aini bagan wo phai ye akromon khe mi. Khe abo gotona khe bodei se, ro bagan wo poing hah ha, poing hah khe bini bsala pho no tong ou aini loge wo, hing khe ang khe jang pho baih, hah phuh le mtui de hah pho si ya, khe baihkhouh khe baihkhouh mai ya. Abo dei thanng ye ang sisa phungnoi phungtham buih ha, arpho kuno spot pho kroi. Abo no brao khe buak mi hing ye gingsa ye rubber tini haokhlai ye hoihphai ha. Abo haonai rao khebu Sobaram Reang hing yag ou, akhe bini mpha mung khebu Nilachondro Reang. Brao tini brao phasangnoi phai ye bo aini rubber bagan wo brao akromon khe phai ha, khe berai pho pah kaoh se, khe jot di ya jang sisa phnuh gra di. Jang borok pho, jang borok pho pah khe brao haokhlai pai ha, brao phasangnoi phai ye. Khe berai rao pho pah bodei khe kakhaoh pai ye khuinang pai thanng ha. Are ba ye ang samchung ou joto nai ye tongnai takhu rao no, ba kibo ar khe bini bagan wo poing busoing charimo rao ba kaham de hamya de, nrao pho uaingsouh nai di. Ang pho asuh hau sari ye, to sari ye tuimo ba, poing rao cháphi ja khe ang pho no bkha sa ou. Khe bodei khe ang bar bar brao no hing ha, skang pho chámo ou jang tong ou, khe bo bichar dei onglai ye je houhgra rao thumlai ye je chámo ni poriman wo abo pho ang kuno rang pho rom ya, khe rang rom ya ye ang chara mungha se su di hing sa ou arphuh pho brao no. Khe tre le ta hah ri phi sti hing ye. Akhe brao pho no e hing nangmo se, abo se, abo bichar ongthaohlai pai salo te salo khe uchih se hah ri phi ya. Khe ang kuno berai khe ya hing ye nai phung ya, joto ro elaka basi pho si tong ou. Khe miya khe ang mang mi brao no akhe rubber akhe taingphai phi hingmo se, da da sing sing slái slái pathum pathum abo dei khe ong ou. Khe ang pho betha khe bkha sa ha, ang je kau thumnai keha media dei ong ye tong ya, ang keha no pho kau ktor sa ya. Khe miya le ang pho no betha bkha sa ha aini baoh ye. Miya ang no Spark Media, Spark Songbadi, ma kma bangma bini mkhu ni yo chaya hingmo ma gbangma ong ha. Are pho ang mungha pho sa ya, are bo ang tini bo, bono tui ye ang ro chung ang bichar ri ni ri ha, khe abo chudri rao no pho sa ha, khe tini no bichar ongma jodi bichar wo jodi ma tang ong ya ongsingmo khe ang case wo pho no thanng nai, bo rubber tengmo akhe tre tre aini bo mkhu hamya pehkhlaimo rao no tui ye, khe bung ang no dongki songki tini slái bai kaunai kmangnai abo dei ma rao pho bung sa ou. Bung no bung bo line ni repairing ni it bukcho rung tengmo no pento bung lamo no pento chung elaka basi keha pho bung no. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.